Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nizor hók faibar azaze defense gorón zoruri. ICJ-r Argentinar faisalare Bormar military inkaror. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media. Ziyán niki Argentinar kuthor torfóttun Bormar military councilor 25 zon hañsé foijjonto Rohingyare 2017 modde janor sári de kotole am goijjé de mabala loi dóri zaibolla buli arrest warrant zari goijjé hoi elan goijjé de híyanore. Zon manúic beca beci sino de ér bútore military chief Min Aung Hlaing de, ziba niki NLD-r state councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD-r hókumotor time or mazé ziba president accíl de, Thein asé, Argentinar kuthor torfóttun dóribo buli hoi elan goríleyo, lekin Argentinar kuthottu ziyán zimma accíl, híyan de asé furafuri gorí félaiye, tarattún zeddúr gorá fore dur, cúkuriya, boro gorí de Argentinar kuthe. Lekin Bormar military lla ín honó kessú no, ziyán niki kuab, ziyán niki han entú gola de entú nela de Bormar military de asé ínore ki no goré, forba no goré. Kiyólla hoilé, duniyar ziyán niki High Court, ICC, International Criminal Court foijjonto Bormar military dóronor modde dórar arrest warrant goríbo hoódde. Te Argentina faisala goijjé hoódde ín de asé, tarattú ziyán gorón accíl gorí félaiye, lekin hín Bormalla kessú no. Argentinar baade ICJ, ICC, ín kessú gorí no faribó. Ziyán niki, for example, Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahure ICC torfóttun dóribo hoil inkar gorí félaiye. Russiar president dóribo hoil inkar gorí félaiye. Héndilla ín de asé kessú ói no faribó. Lekin añárattú ki gorá foribó hoilé, nizor hók olla, nizor azadilla defense gorá foribó. Defense sára honódin duniyar modde azad faiyé de nái, azad gorí faijjé de nái, azadi loi faijjé de nái. Ítalla nizor hók faite defense gorón beci zoruri. Ziyán niki Bormar modde NUG, NUG e nizor hók olla buli ki goré? Defense goré, hortal gorí saiye, hañdi saiye, randi saiye, lekin kessú gorí no fare. Akér hátiyar dóra foijjé mojbur ói. Te ítalla nizor hók olla faite defense gorón beci zoruri. Ziyán niki legally international kanunor hélaf no óinda. Toi Bormar military lla ICJ-r, Argentinar ICC-r faisala ín kessú no, nothing. Ín taralla kuab or modde deikké fán. Onora bekkúnore Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya. Onora bekkúnore Arakan Times team or torfóttun tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.